Tuni-in ah bang thu gen ding i hi hiam cih leh Ukraine le Russia vai maw. Ukraine le Russia te in ah thuthak na na nei uh in ah, Ukraine te in ah zo semsem ding, gualzo semsem ding cih i lamet laitakin ah lel semsem, tatsia semsem, ci diam aw, tangkhial semsem dan in ah, hih teng ah video in ah hong gen ahih manin ah hih react suk ni in ah, thupi mahmah maw hih, tua khat ngaisuk khawm dih ni leh. In ah tuni pen ni 11 hi ei maw. Tuni ni 11, June kha, 2025 hi ei. In ah subscribe le like, share, comment, tuate mangngilh kei ni leh maw. Khat le khat tha kipiakna i cihna hi ei. Hih kidona ah Ukraine te in ah nung in ah Russia te galvanleng 41 bang kapsia i cih khit ciangin ah lawhcing mahmah a. Ahi zongin ah tua khit zawh ciangin ah i Russia gam sungah i Ukraine i galkapte a om pen maw, tua a kileh nading pen a lei pen Ukraine ten kapsia kha a, sawm ngiat a kap maw, tua kitel lo maw. Tua hi tak ciangah tua teng san ah bang ci hiam cih leh Ukraine te pen la tai kha thei lo, mailam la pai thei nawn lo, a nawl le la, a nawl le la tai thei lo, taikhiat theihna nei nawn vet lo hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua mun khat bekbek taikhiat theih nading a om hi in ah, tua pen lei tungtawn a ciah phei ci diam aw, amau lam a taikhak nading a om bek hi in ah. Ahi hang a tua a taikhak nading uh pen Ukraine te mah in ah bom tawh kapsia, amau taikhiat nading mah Ukraine ten kapsia ci ahih manin ah, bang hangin ah Ukraine ten in ah hih lei kapsia mawk ahi hiam cih hi. Hih en le hang hih teng san pen lampi hi in, hih lui hi in ah, tua a lim a i muh maw, ma a bom siat laitak pen, ma meikhu omna pen maw, lei kisiat laitak hi maw. Tua ahih manin hih taka lei a tai phei nading uh hi in ah, ahi hang amau bom sia mawk ahi ve. A kapsiat het loh ding uh ve hi maw. A bang ngaihsun ahi tam, tui leuh pheisak sawm le lai tam cih khawng hi maw. In ah, tua ciangin ah nihna ah Russia in ah phuba a lak sawmna pen a lak nasa ah ci ni maw. Tua teng ah bang om hiam cih leh nuclear bom tang a pua thei galvanleng, hih i muh pen a hoih ceca maw. Tua pen US ci ni ah, American te i gamgi kiangah va koih phei hi ci. Hoih ceca tak e, en ve ua. Ceca bom lian mahmah pua zo dia bawl uh hi in maw. Hoih tak e maw taw. Ceca, en ve ua. Galvanleng zong a zong a tuam dang deuh mah hi maw. Hih pen nuclear pua thei nam, a ton bom a khia thei kungkung dite hi. In ah Russia in ah hih vai tawh kisai pen a gen khol lo hangin ah, a galvanleng nuclear bom tang a pua thei di vanlengte pen nih koih beh hi ci in ah vansang etna panin ah kimu thei maw, satellite panin ah. Amau a gen lo hangin ah mipilten na mu thei veve in ah. Tua hangin ah koi ci ding hiam? Russia in ah bang ngaihsunna nei tam, nuclear zat sawm mai tam. Hih tawh kisai pen Russia in ah Ukraine pen nasia taka kap ding gelna a neih man uh ai diam? Ai kei leh atom bomb, nuclear bomb pen Ukraine ah kap phei sawm ta mai hiam cih pen ngaihsutna lianpi om maw? Tua ai kei leh amau mahmah in zong pen hih bangin ah vanleng hoih mahmah ko nei lai ung ci-in ah leitung a theisak ahi hiam, a cawngia pian ahi hiam cih khawng zong bel om thei maw? A cawngia zong bel i sei hi lo sei ci ni maw? In ah hih danin ah galvanleng liante a koihna pen deihna ai kei leh a hang khat peuhmah pen om ding hi ci-in ah media ten bel ai leh a gen uh ai ve maw? Tua ahih manin ah hih zah a kap khin in ah kap sawmsawm lai ai diam? Zanin ah i genna pen a thungkiate nangawn zong pen bangci kikhek hi ci veng maw? A thungkiate nangawn zong kikhek hi ci hangin ah kilem khin hiam? Cihna huaina in ah a yang la kilem lo maw? A kikap sawmsawm lai hi in ah. Tua banah hih American tawh kinai sese a vanleng a koih pen bang hang ai tam cihna huai phial maw? Hih panin ah American gam bang a va leng ding hi leh pen nai khat khawng maw? Nai khat val deuh khawng pen leng le a tung ziau ding hi in ah, bang hang a American te i gamkhiang sese ah va koih hiam cih zong pen ngaihsut huai pian maw. Tua zong pen a ngaihsut huai pian hong suak ai ve. Ina tua ciangin ah a thumna Ukraine te ina bang ci hiam cih leh Russia te a kapna uh, i leinuai pana nuclear khong tawh a kapna uh maw, tua munsan pen Russia te na na ciamteh lian ina, tua pen na na kap dan uh ai ve. Hih muh dan a kap ina semang dan hi maw. Kuang mang ci mawk ai ve. A nungta penpen a i react ding pen a thupi mahmah hi ei maw. Tua khat pen na ngaklah kei vo. Ina hih kidona pen Ukraine ten pen bel bangbang ai zong pen a lellel hi mai ei ve. Lellel ta mai in maw, Ukraine ten maw. Ina Russia te pen gualzo mawk ai ve. Ina a yang naupang le picing kibuan i cih dan pian bel a bang bel hi limlim maw. Russia pen amau na maimai tuan het lo gam thupi mahmah khat hi na maw. En amau gam vai khong i tam tel lo hang maw. USA lam i gen zah in Russia lam khong gen lo i cianga tam tel lo maw. Ina Russia te ina ka sawmna uh le ka gelna sau pen ka va kap unga, tua ka va kap khit uh ciangin ah ka vanleng hawlte uh le ka vanlengte uh pen cidam takin ang tung kik uh hi. Hih pen lawhcing mahmah i hi ung ci-in ah gen in ah, amau bel kipak mahmah ci ni maw, amau lawhcing. Ahi hangin ah a langlam ah siatna lianpi om hi. Tua ciangin ah hih a gamgi kimvuah a kido dan uh pen bang dan a kido hiam cih leh a zaw deuh in ah drone tawh kido in ah, tua drone tawh a kido pen tampi tak mah kikapkhiatsak uh. Ahi hang tua a kapsiat loh ten tampi tak mah siatna pen tun uh maw. Siatna pen tampi tak mah a om hi. Le tu in ah a tawpna ci ni maw, a tawpna ah Zelensky i cih pen Ukraine kumpipa hi in ah, tua in ah a gam taisan thei kha mai ding hi ci-in ah kigen maw. A taktak a i nam bel thei kang in ah media i cih bel i gengensa dan in ah langlek media bel na om thei maw. Ukraine in ah a kumpipa uh, bangci dia Ukraine kumpipa in ah Ukraine gam nusia ding hiam, a nusia taktak ding hiam cih maw. In ah hih pen Ukraine, hih pa thugenpa pen Ukraine lampang panin ah a makaipa uh hi in ah, a makai lam khat uh hi in maw. Amau Ukraine lampang pan in ah a gen hi in ah, i a thu a bel ahih leh Zelensky pen a langpang pian ahi hiam cih bel kithei lo maw, hih pa hi in ah. Zelensky langpang maw, ahih kei leh Zelensky panpih mahmah in ah thuman a gen phangphang ziau nam ahi hiam cih khat maw. Tua khat pen kithei lo. Amah in a bel ahih leh Ukraine a ding in ah tai, Ukraine kumpipa Zelensky a ding in ah bangci dia taikhiat ding lo buang pen a teel ding ci ni, a teel ding tampi om lo hi a ci hi ve maw. Tua ahih ciangin hih pen Ukraine te i kumpi a lui hi leh kilawm ahi ve maw. Kumpi sem lui Zelensky i mailam a kumpi semte khat hi leh kilawm maw. Ahi hangin ah aman hih dan thu gen mawk ahih teh a Zelensky tawh kilem lo maw, Zelensky tawh kipawl khol lo a, ahi lo lam a thugen nam ahi hiam cih bel tel kha ngei. Ahi zongin a thugen mawk ahih ciang maw, ama thugenna hih teng a react dia video ang om mawk ahih ciang a maw. Zelensky in zong pen thugenna nei in ah, tua pa in ah thugenna nei in ah, US in ah Zelensky pen a taikhiat ding pen awi hi, ahih kei leh phal hi, ahih kei leh lemsa hi, ahih kei leh thukim hi, ci nai ve maw. Tua hi in ah hih i US lamte in ah hih Ukraine kumpipa Zelensky pen kumpi pan a khawl ding thukimpih khin hi, cih dan khat hi maw. Thukimpih khin ahih manin ah i bangbang ahi zongin ah a taikhak kul ta hi, cih dan khat hi in ah. Ahi zongin ah hih thu tawh kisai bel Russia ten za le bel amau nuam mahmah ding ahi ve. Nuam mahmah kha ding hi. In ah ahi hang amau sungah Ukraine te sungah pen kilem lohna hong om pian panpan zaw hiam cih zong om thei maw. Tua tak ciangin ah a gen dan in ah pen Zelensky in ah bangci dia khamuanna ngen ding in ah kei hong kem un, hong cing un cih tawh maw. tua hi leh amah pen gamdangah va tung thei ding, va tai thei ding cih dan zong inah genpian hi maw. Inah Pu Donald Trump in zong tua zong thukimpih hi ci-in a gen inah, a hiang tua lian bel Pu Donald Trump kam pan inah a genna bangmah za nai kei hang mate. Bangmah za nai kei hang inah, hih zong pen bangci dia thulang gen nam zong ana react kha zong hi khial vak hangin maw, hi kha vak hangin a ci ni. Inah bangbang ahi zong inah Pu Donald Trump inah Zelensky pen kumpi pan inah paihkhiat ding pen lungkim khin hi, thukim khin hi cih dan inah gen mawk ahih ciang, hih tawh kisai bel a taktak mah diam cih bel kithei kei hi maw. Inah up ngam huai diam cih dan khat hi maw. Tua ciang inah i nungkum i May kha pan inah Zelensky i kumpi sep pen a term a cing hi ta. Tua ahih ciangah ama i term cing hi ta ahih man inah kiteelna om thei lo. Gentehna inah tua Russia te tawh kido nam kei le kiteel khin ding maw. A hiang inah tua Russia te tawh kido ahih ciangah tua hang inah bangci dia kiteelna bawl thei lo. Ahih man inah kumpi tu tan a semto emergency martial law, Kawlgam dan suak vem, martial law puang inah amah inah kumpi a semto suak ahi hi. A kumpi pen ahih leh a term bel a cing khin hong suak ahi ve maw. Hih tawh kisai pen media tuamtuam in zong gen inah Zelensky pen gamdangah a taikul kha ding hi. Guallel mahmah ta ahih ciang cih pen kigen ngeingai hi maw. Tua zah ci ni maw leh, video thak tawh kimu kik ni leh.